jienv liuz hlo deix oc. hnyangx jeiv mbuo buatc nzueic nyei, yie mbuo mangc. Yie gorngv nyei mv mangc yie ganh aac, zuqc fangx cuotv nor aac. Gox cuotv mingh mangc, mienh buatc gox nor nzueic deix nyei oc. Zengc mienh da'lov nor. Ndau wuov gox daaih, yie gorngv naaiv se mv zeiz jaiv sin, mv baac daaih za'gengh hnangv nor zuqc gox daaih nor, aav dangh gorngv waac dorngc nor, mbuo ganh tiuv. Mv zuqc dorng yie, maaih ganh tiuv gorngv naaic ninh hnangv nor gorngv nyei. Yie gorngv naaic ninh gox daaih ninh huaang daaih ninh gorngv hnangv nor, mv baac zien-zien hnangv nor longx. Nor se mbuo tong mbuo muoz-doic mbuo yietc zungv. Nor mbuo naaiv benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei yietc hnyangx maaih nzunc oc. Wuov, bun mbuo duqv juangc jienv fu-sux fai juangc jienv kauv hoqc naaiv, mv zanc-zanc zorqv duqv qangx nyei. Mbuo loz-hnoi naaic, yie haiz mbuo ih zanc nor ndau haih kaeqv nzaangc longx nyei mienh, gorngv ninh mbuo loz-hnoi naaic mv maaih horqc dorngh. Ih zanc buatc ninh mbuo haih kaeqv nzaangc naaic, ninh mbuo zuqc japv in fai zorqv nyaanh diuh cingv, janx-fin-saeng daaih ninh mbuo biauv njaaux ninh mbuo fu'jueiv, ih zanc ziouc fu'jueiv cuotv qangx. Mv norm ziangh hoc naaiv, janx gorngv mv norm สมัย, mv norm สมัย naaiv tiuv mi'aqv. Tiuv mi'aqv mv hnangv nor yaac, ninh mbuo maaih horqc dorngh longx gau yaac, bun mbuo fu'jueiv mbuo haaix dauh oix kauv hoqc yaac mingh duqv hoqc longx. Bun yie ganh yietc dauh aqv, mv duqv hoqc longx yietc deix yaac. Gorngv nyei mv zeiz oix la'guaih gorngv, mv baac maaih ziangh hoc haih gorngv dorngc deix jaax. Tov mienh muoz-doic muangx nyei yietc zungv hietv hnyouv muangx. Maaih nyungc baav nor mbuo hnangv Janx-Taiv mienh nor, ninh mbuo gorngv yie ba'laqc gorngv zaqc nor, meih mv maaih dorngx cai nor, meih za'naaic njormh mi'aqv. Yie gorngv pien dien nor, nduov meih za'naaic, o, ninh gorngv dorngc nor za'naaic nyie daaih muangx. Mbuo nyei norm juangc jienv hoqc naaiv nor, yie gorngv taux wuov mbuo manc-manc hanc daaih mingh ndaauv jienv mingh nor, mbuo oix jaa norm Iu-Mienh nor wuov. Gorngv mbuo manc-manc daaih haih ndaauv jienv nor, gorngv Iu-Mienh orn hnyouv guanh. Nor benx mbuo nyei wuov gauh gorngv duqv jangv deix. Mbuo Iu naaiv mbuo mv oix guangc oc, mv oix guangc mbuo Iu, Iu-Mienh naaic mbuo mv oix guangc. Mbuo liemh zeih mbuo yaac mv gaengh haih benx Janx. Haih nyanc Janx nyei hamburger, pizza nyei, mv baac mbuo mba'biei mba'zorng yaac mv haih tiuv. Nor mbuo goux jienv mbuo Iu-Mienh oc, goux jienv mbuo Iu-Mienh. Naaiv yie gorngv mbuo lunx mv baan, yie mbuo gox jaiv mbouv jienv mi'aqv, hnoi zoux ziangx yie mbuo gong nor, yie mbuo duqv haiv mi'aqv oc. Mv baac maaih lunx, mbuo lunx mv baan naaic benx yie mbuo dih dangh meih mbungv benx Iu-Mienh nyei future, benx Iu-Mienh nyei njang hnoi hoz doic nyei jiu-baang, mbuo lunx mv deix oix zuqc aengx nzipc jienv faaux daaih maaih mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Yie hiuv duqv nyei mbuo Iu-Mienh naaic zoqc jienv mingh, zuqc jienv mingh. Liuz aqv, mbuo buatc Meigaa mienh naaiv gauh hec nzengc sieqv maah. Janx-Taiv naaic gaax dien, Janx-Kaeqv aengx gaax deix. Jiez gorn gorngv deix naaiv mbuo, mbuo nduov naaiv se benx mbuo Iu-Mienh nyei orn hnyouv guanh nyei gong. Mbuo orn hnyouv guanh nyei gong ih hnyangx wuov, mbuo nyei nzutv nor daaih yietc zungv ih hnoi, mbuo hoqc kauv hoqc nyei jauv se mbuo oix buatc dongh hnyouv nyei jauv. Fai wuov mbuo juangc jienv norm buoqc zaangc mbuo oix hnamv taux dongh hnyouv nyei jauv. Dongh hnyouv se mv hungh hec oc. Mbuo hoqc dauh nzung maaih diuh wuov mbuo nyei domh zuangx, fiev diuh hoqc dauh nzung gorngv dongh hnyouv se mv hungh hec. Dongh hnyouv naaic yaac zuqc zatv ganh, yaac zuqc nyiemc suei gorngv yie mv ndongc naaiv hiuv, meih gauh hiuv. Ziex dorh mbuo ndongc haaix hiuv yaac mbuo zuqc nyiemc bun ganh dauh gorngv meih gauh guai. Dongh hnyouv jauv se mv hungh hec. Juangc ih hnoi yie oix cuotv hoqc dauh daaih gorngv i joux waac, daauh joux gorngv mbuo ganh, da'nyeic joux caux Ziouv. Mv joux mv norm hoqc dauh yie bun mbuo yietc zungv naaiv se Iu-Mienh, hnangv nor Iu-Mienh nyei horngc hnangv oc. Gorngv Iu-Mienh waac hnangv, mv gorngv Janx waac. Mv baac yie ganh oix zuqc gorngv juangc jauv doic caux Ziouv yangh. Yie caux bouc fiev joux Janx waac, hnangv daaih gauh camv naaic, mv baac naaic yaac bieqc hnyouv haic aqv. Juangc jauv doic caux Ziouv yangh. Ih hnoi mbuo kauv hoqc nyei Ging-Sou se yiem Aa^motv Sou da'3 zaang da'3 yiemc oc. Yie zoux naaiv bun mbuo yietc zungv gauh hec dien mv zuqc koi sou. Mv baac yaac mv duqv bun nyei, zungv zinh hnoi mingh leiz-baaix mv dorh Ging-Sou oc. Naaiv maaih nyungc longx maaih nyungc mv benx oc. Se gorngv ninh mbuo fin-saeng jienh haic, haaix zanc yaac zoux ziux jiex naaic, maaih hnoi mv zoux ziux naaic, ziang naaic yietc dauh yaac mv haih doqc, yietc dauh mv haih mingh aqv. Yie mbuo mingh Janx-Zei nor, mbuo Meiv Guoqv mienh nor, zoux gau ba'laqc longx se mingh ga'naaiv, naaiv longx nyei ga'naaiv, jaa-dorngx ba'laqc longx se mingh. Ninh mbuo wuov bung nor, gorngv taux mv nanv sou yaac baaux nzung nor, mbuo daaih mv lamh win lorqc. Ninh mbuo daaih mbiouh mbiouh nyei, mbuo daaih oix tov haaix dauh nyei mangc yaac go mingh mv taux. Haaix dauh yaac haiz nyei, mv longc sou nyei. Naaiv tengx duqv mbuo benx mbuo heuc janx heuc PowerPoint nor, aeqv, mbuo ziux za'linh fai oc, ziux domh qaqv nyei ziux cuotv za'linh daaih nor, mbuo lomh nzoih mangc naaic wuov Aa^motv Sou mv zuqc da'nqaang daaih. Mbuo mv maaih waac camv, mv baac maaih eix leiz longx gau bun mbuo yietc zungv. Aa^motv Sou da'3 zaang da'3 yiemc. Se gorngv meih haih doqc duqv mbiaangc, se jienv doqc, mv doqc mv mbiaangc se yie doqc bun meih muangx. Longx nor muangx oc. Ninh gorngv, se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx gapv doic, ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo haih juangc jauv yangh nyei fai? Ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se cuotv liuz fai? Se gorngv i laanh mienh maiv dunx ziangx doic, maiv haih juangc jauv yangh. Cuotv liuz yie mbuo mv dongh hnyouv, zoux haaix nyungc naaic mingh mv duqv. Mv baac da'yietv nyungc nor mbuo juangc haaix dauh se mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc aeqv, mbuo gorx-gorx youz-youz jiu-baang doic juangc jienv laanh ceix laanh. Meih caux yie, mbuo juangc jienv ceix, cingx daaih haih mingh duqv go. Hnangv naaiv nor mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo mangc gaax ih hnoi mbuo oix zuqc hoqc nyei Tin-Hungh bun haaix joux waac mbuo bieqc hnyouv gauh longx jiex hungh hec dorh nzuonx mingh longc oc. Mbuo zungv gaanv hnyouv. Zorqv dauh norm nyungc zeiv mbuo mangc se maaih dauh Janx yiem Loz-Ging-Sou heuc Enokv nor. Yie gorngv taux naaiv dangh yie mv zuqc zanc da'nqaang. Yie fiev jienv benx za'linh yiem wuov PowerPoint naaic, yie mv zeiz doqc bun mbuo muangx. Yie ganh doqc liuz yie bieqc hnyouv, yie ziux cuotv daaih bun meih doqc, yie gorngv eix leiz hnangv. Gorngv yie doqc nor ziangh hnoi, ziangh hnoi mingh mv duqv yietc baav zeiv nyei, bieqc hnyouv nyei oc. Hnangv nor dangh mbuo buatc yie ziux nor, mv baac yie maaih deix yie mv gorngv naaic. Yie gorngv dongh yie oix zuqc gorngv wuov hnangv. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih oc. Enokv se yietc dauh mienh. Mbuo buatc ninh nyei hnyangx-jeiv naaiv ziangh duqv 360 hnyangx. Ninh naaic dongh wuov hnoi-hnoi zanc-zanc caux Ziouv yangh nyei mienh. Aeqv, Ging-Sou gorngv jienv nyei ninh ziang naaic mv buatc mi'aqv. Tin-Hungh ziang naaic dorh ninh faaux lungh fai faaux tin-dorngh. Yie oix nuqv yietc joux gorngv taux ninh yangh duqv lauh, bun mbuo mienh muoz doic jiu-baang doic sienx Tin-Hungh daaih oix zuqc sienx duqv lauh. Mbuo mv ndongc Enokv ndau wuov 365 hnyangx, mv baac mbuo ndaangc-baav mbuo ziangh duqv 80, 100 hnyangx nyei. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zuqc hnamv taux gorngv hnangv hnoi yie tuix bouc, mv fai juangc jienv zoux gong fai zoux jiu-baang nyei gong, gorngv maaih hnoi taux dieh hnyangx ninh mbuo ginv wuov baan nor, yie mv guen oc. Bun cing gorngv meih hnyangx-jeiv jomc fai? Enokv ninh mv hnamv taux gorngv gan Tin-Hungh nyei jauv naaic, mv maaih hnoi gorngv taux hnangv hnoi yie dingh, hnangv hnoi yaac daaih mingh hnangv. Tengx mbuo yietc zungv juangc jienv zoux gong fu-sux nyei mienh, fu-sux jiu-baang, fu-sux mbuo ganh nyei orn hnyouv guanh doic nyei mienh, yietc zungv hnamv taux gorngv mv norm gong naaiv zuqc mingh, zuqc mingh. Mv maaih hnangv hnoi gorngv dingh, mv mingh aqv fai mv zoux aqv. Yiem jiu-baang gong maaih ziex dorh mbuo nzuonx gox lauh mbuo haiz oc, maaih mienh gorngv, ginv dieh baan mienh nor, yie zungv leih mv mingh fatv. Mv fai gorngv ginv dieh baan mienh nor, ginv zuqc yie nor, nangh baeqc yie mv zoux. Hnangv nor hnangv nor yie mangc buatc dorh Enokv daaih gan Tin-Hungh nyei jauv nor, tov gorngv zaqc deix dien mbuo Iu-Mienh gengh mv ndongc mv dauh Janx lorqc. Mbuo Iu-Mienh naaic caamx baav hnangv 60 hnyangx hnangv, mbuo gorngv naaic lauh haic, mv baac Enokv naaic 365 hnyangx ninh yaac mv gorngv yietc joux gorngv tuix zingh waac nyei, gan Ziouv, gan Ziouv. Nor yie buatc bun mbuo yietc zungv buatc da'yietv norm mangc gaax meih haaix nor hnamv oc. Naaiv se yietc dauh Janx yangh gan Ziouv longx haic. Ziouv dingc ziangx mouz deic, Ziouv dingc ziangx mbaeqc daaih gorngv heuc hnangv nor yangh nor ninh Gengh hnangv nor yangh nyei aqv. Mv baac mbuo baamh mienh, Yesu mienh nor, mbuo, yie yaac Yesu mienh oc, gorngv liemh yie zuqc. Yesu hnangv nor gorngv nor, yie mbuo gorngv mv baac nor. Mv baac Enokv nor ninh mv gorngv mv maaih mv baac mv joux, Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh hnangv nor gorngv daaih hnangv nor gorngv nyei aqv. Tin-Hungh gorngv hnangv nor yangh daaih hnangv nor yangh nyei aqv. Yie liepc leiz daaih hnangv nor daaih hnangv nor, bun mbuo buatc da'yietv norm fangx. Da'nyeic norm fangx se gorngv caux deix mv dauh ndau Aa^motv fiev, mv zeiz fienx nyei naaiv Aa^motv Sou naaiv oc. Aa^motv Sou se mv camv, maaih mbu'ziex pin. Mv baac ndau wuov maaih eix leiz longx haic bun mbuo ih hnoi hoc. Aa^motv fiev daaih nyei fienx se da'yietv, hnangv jiex gorngv nor, yie gorngv deix ninh yietc nyeic aqv, mienh muoz ganh doqc bun, doqc meih ganh oc. Mv baac yie gorngv ninh yietc nyeic se da'yietv yie buatc ndau wuov Aa^motv fiev ninh bun I^saa^laa^en baeqc fingx, dongh I^saa^laa^en baeqc fingx ndau wuov zuqc mborqv mbaaix benx i norm guoqv nyei ziangh hoc wuov zanc wuov, norm ziangh hoc naaic ndaangc Yesu 700 hnyangx. Yesu mv gaengh cuotv seix 700 hnyangx. Aeqv, mv baac I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, ih zanc yie gorngv naaiv oc, jiex gorngv yie mbuo mv baan gox aqv, lunx naaiv baan hnamv taux mbuo benx I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Meih mbuo nyei, ninh mbuo nyei die caux Tin-Hungh dingc ziangx mouz deic, gorngv oix zuqc gan yie, oix zuqc hnangv yie nor, cuotv liuz, meih mbuo cuotv liuz yie dingc daaih, mbuo I^saa^laa^en Mienh maiv gan yie nor, hnangv naaic benx mingh duqv jangx mbuo jiez gorn doqc mbuo hiuv mi'aqv oc. Cuotv liuz I^laa^en Mienh mv dingc ziangx naaic, hnangv nor haih mingh haaix diuh jauv naaic? Oix mingh wuov ndiev ndeic fai oix mingh Sacramento, mbuo i hmuangv zungv maaih dauh gorngv oix mingh, maaih dauh gorngv mv oix mingh zungv ปัญหา. Ih hnoi mbuo Yesu Mienh yietc zungv naaic Tin-Hungh dingc ziangx hnangv wuov baac mbuo Yesu Mienh ganh mingh bung. Ih hnoi mbuo buatc nyei jauv, Yesu Mienh ganh mingh bung, I^saa^laa^en Mienh yaac ganh mingh bung. Ziouv dingc ziangx caux meih nyei ong-taaix mbuo, gux taaix mbuo dingc ziangx gorngv, mbuo I^saa^laa^en baeqc fingx naaic, oix zuqc yie bun mienh dorh mbuo cuotv yiem zuqc zoux nouh deic-bung cuotv daaih liuz, mbuo daaih naaiv mbong zaangc yie, mbuo daaih naaiv mbong muangx yie, gan yie dingc daaih nyei mbaeqc, yie dingc daaih nyei mouz deic, mbuo zuqc gan. Mv baac ninh mbuo heuc m'normh pien zeiv-fun zoux hnyouv ngaengc. Ih zanc mbuo buatc yiem norm dorngx maaih mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv gauh hlo gauh hlang mbuo oc. Mbuo gorngv nyei jauv mv faaux duqv ninh mbuo muangx. Mbuo gorngv heuc ninh mbuo lorz Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv mv zuqc lorz. Ninh mbuo ganh maaih qaqv, ninh mbuo ganh doqc sou guai, ninh mbuo haih lorz duqv gong zoux. Ninh mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh. Naaiv bun mbuo mangc dauh nzopv nzaangc se I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo mingh go Tin-Hungh. I^saa^laa^en baeqc fingx mingh go Tin-Hungh. Mingh go Tin-Hungh ziangh hoc zinh ndaangc Tin-Hungh beu goux jienv ziangh hoc aqv, ninh mbuo maaih njien-youh baengh orn mv baac nqa'haav ninh mbuo maaih mv korv-lienh doic, ninh mbuo ganh nyei doic. Ninh mbuo ganh nyei doic maaih, meih maaic yie zoux nouh, yie maaic meih zoux nouh, tengx ganh fingx mienh zoux nouh. Ninh mbuo ganh nyei doic maaih kuei kec ganh dauh ganh fingx mienh nyei ziangh hoc, Enokv cingx daaih buatc ninh mbuo mv deix mienh zoux dorngc mi'aqv, mbuo caqv-bouc mi'aqv, mbuo nyei ong-taaix mbuo mv hnangv naaic, mbuo ong-taaix caux Ziouv laengz waac mi'aqv, laengz ei jienv zoux mi'aqv, taux mbuo zeiv-fun fungc hnangv nor zoux. Enokv cingx daaih fiev zeiv fienx oc. Enokv cingx daaih mbuox ninh mbuo fai fiev zeiv fienx bun naaiv I^saa^laa^en baeqc fingx se dongh ndaangc Yesu 700 hnyangx ninh zingh ziangh hoc, BC fai janx waac, zien zien fai. Buatc mi'aqv oc, naaiv mv buonv sou naaiv, mv deix I^saa^laa^en Mienh baeqc fingx nyei ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv, ninh mbuo maiv caux Ziouv yangh. Ninh mbuo hnyouv ngaengc. Ninh mbuo, mbuo mienh nor gorngv m'normh hoz nor, zien-zien nor daaih m'normh naaic daaih doz kuaaiv hnangv lorqc. Baac se naaic se mbuo gorngv hnyouv ngaengc nor gauh zuqc oc. Hnyouv ngaengc, mv oix muangx. Da'nyeic kuaaiv mv baac daaih hnangv nor gorngv taux, gorngv siemv duqv dien se, yie gorngv jiex ndaangc dien weic zuqc yie mv oix longc ziouc lorqc. Ninh mbuo hoz doic ong doic zungv dingc ziangx aqv, taux fun-faqv mv benx. Ih hnoi mbuo ih zanc nyei lungh ndiev, mv gorngv Iu-Mienh, Janx, Sing Zorngc ndau baac, mienh lunx mienh maaih ninh mbuo banh zeic, ninh mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv mbuo domh mienh naaic, yie loc gorngv mbuo jiu-baang doic, meih caux yie naaic mbuo gengh nzauh gau mbuo gu'nguaaz. Mbuo gu'nguaaz se nyei, ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo guai seix zaangc deix nyei. Ninh haih bieqc hungh nor naaic ninh bietv duqv nyaanh baeqv nyaanh cin nyei, mv baac Tin-Hungh nyei jauv yietc aax yaac mv maaih. Naaic mbuo nyei korv-lienh weic zuqc ih hnoi mbuo ei duqv Tin-Hungh ndongc haaix, ninh mbuo yaac mv ei. Mv baac yie gorngv mv dauh dauh lorqc, maaih deix nyei fu'jueiv nyei, maaih deix nyei gu'nguaaz yaac ei nyei lorqc, hoz-doic yaac ei Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo nzauh heix haic, mbuo nyei hoz-doic dongh mv ei Tin-Hungh wuov. Ih norm nyei fienx gorngv taux mbuo I^saa^laa^en baeqc fingx se nzauh haic mbuo naaic hoz-doic naaic, mbuo ong-taaix ndongc haaix muangx waac. Mbuo ong-taaix ndongc haaix ziangh horngh, mbuo ong-taaix ndongc haaix zieqv leiz, ndongc haaix zieqv Ziouv, mv baac taux mbuo zeiv-fun hnyouv fungc ndongc naaic ngaengc. Ih hnoi mbuo hiuv nyei oc, mbuo nyei mienh taux naaiv deic-bung naaic, maaih mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv hlo daaih hnyouv ngaengc, Tin-Hungh nyei leiz mv ginv jiex, liemh mbuo domh mienh gorngv nyei mv faaux duqv ninh mbuo muangx. Hnangv nor nor se gorngv yie mbuo yaac mv guei mv goux nor, mv hnangv ei norm nor mbuox ninh mbuo nor, yie mbuo dieh hnoi daaih meih ong mbuo naaic sienx Tin-Hungh longx nyei, meih gux mbuo taaix mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, ei Tin-Hungh paaiv, caux Tin-Hungh yangh. Mbuo zeiv-fun naaic, fungc buatc hnangv nor zuangx, ih mbiaauc hnangv naaic horpc nyei. Bieqc hnyouv haic gorngv naaiv. Aengx gorngv nzunc, mbuo ong-doic wuov ziangh horngh sienx Yesu longx, dorh jiu-baang, zunh doz gorngv lungh ndiev, taux mbuo fun doic haih lorz nyaanh, zuangx ih mbiaauc maengh. Maiv muangx Tin-Hungh, mv muangx meih ong mbuo njaaux, meih ganh lorz duqv nyaanh longx aqv, zeiz nyei. Dangh mbuo mangc jienv mingh, mv muangx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh hemx. Ih hnoi naaiv gorngv I^saa^laa^en nyei gouv mbuo gauh camv oc, mbuo ziangh beiv mangc. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh ndongc haaix longx, mbuo ndongc haaix caux Ziouv yangh, mv fai Ziouv gorngv heuc mbuo yangh zaaix, mbuo yangh mbiaauc. Ziouv gorngv heuc yangh mbiaauc, mbuo yangh zaaix. Bun cing gorngv mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo caux Tin-Hungh mv zeiz win-wangv. Yie mbuo zoux Tin-Hungh win-wangv, mv baac Tin-Hungh ndongc wuov korv-lienh yie mbuo. Mbuo mangc naaiv Cuotv I^yipv Sou gorngv taux Tin-Hungh gorngv heuc dorh wuov deix mienh daaih zaangc yie. Buatc nyei oc. I^yipv Sou 2 zaang 12, 3 zaang 12 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Yie oix caux meih mbuo yiem naaiv zoux jangx-hoc bun cing yie paaiv meih mbuo mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Meih mbuo oix daaih naaiv norm mbong zaangc yie. Yie loc gorngv joux waac, Tin-Hungh yaac bun ganh fingx janx sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo ganh Iu-Mienh gu'nyuoz, haaix dauh yaac camv nyei, butv-zoih mienh yaac maaih. Ziex dorh mbuo deic-bung doqc sou nzaangc hlo fai seng saekc fai ziex nyungc mienh yaac maaih nyei. Yaac mv ginv, yaac ginv meih caux yie, zoux hnyouv yaac ginv mbuo. Naaiv Tin-Hungh za'eix mv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ginv mbuo, hnangv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en baeqc fingx. Daaih norm mbong zaangc yie. Ih hnoi mbuo hnamv taux mbuo yiem wuov mv haih zaangc Tin-Hungh ndongc naaiv longx hnangv. Yiem naaiv deic-bung mbuo jangx mbuo gorngv taux mbuo mv deix jaa-muotc ndongc naaiv longx. Tin-Hungh gorngv, Mbuo naaic yie dorh daaih America deic-bung naaic zaangc yie. Yie ginv meih mbuo daaih muangx yie nyei waac, daaih caux yie dongh hnyouv juangc jauv yangh. Cuotv liuz yie ginv daaih wuov diuh jauv, maiv haaix dauh ganh mingh ganh diuh jauv. Yie ginv mbuo I^saa^laa^en. Ih hnoi mienh muoz, mbuo Iu-Mienh, fai gorngv taux individually, meih caux yie naaic, zoux haaix nyungc mienh yaac mv ginv tin haaix dauh yaac ginv meih caux yie. Naaiv se Tin-Hungh oix longc meih caux yie fu-sux ninh. Aamen fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh buatc meih mbuo yaac maiv deix hnyouv fangx, ganh dauh maaih, mv baac yie gorngv taux yie ganh maiv hnyouv fangx. Ndongc naaic a'mangc, jiex gorn gorngv oc, haaix dauh nzueic nyei yaac mv ginv, yaac ginv dauh dongh wuov ndongc wuov a'mangc. Ei Tin-Hungh mangc se mv a'mangc, dauh dauh fih hnangv nyei, mv baac yie gorngv taux mbuo ganh baamh mienh nziang. Yaac mv ginv wuov deix ndongc wuov longx ziangh duqv benx gorx, ziangh duqv heuc gueix, heuc zoih, heuc nyaanh, heuc jiem. Maaih deix Tin-Hungh yaac mv ginv. Ginv mbuo mv dauh lov daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh bieqc hnyouv nyei aqv. Mbuo mv maaih waac gorngv, yie mv maaih leiz mv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz leiz-baaix hnoi mingh guenx seix. Maaih ziex dorh mienh gox mienh leiz-baaix hnoi mingh guenx seix baaix dorngh. Mingh wuov ndiev LA mv baac da'faanh njang hnoi ndaix duqv nzuonx taux yie mbuo biauv zoux leiz-baaix nor, ninh mingh yietc zaqc oix fu'jueiv mingh zinh ndaix zaangc zorqv ninh daaih taux leiz-baaix dorngh. Domh nyungc naaic mbuo heuc mingh guenx seix, mv zeiz za'gengh buoqc zaangc. Mv mingh nor haiz mv guenx, mbuo mingh guenx daaih mv mingh nor haiz mv duqv. Mingh go nor haaix baac, mingh Sacramento nor haaix baac, yie mingh taux daaux nqaang taux yie mbuo nyei mong zoux leiz-baaix wuov, yie oix taux wuov leiz-baaix dorngh naaic, maiv zeiz ziepc zuoqv nyei hnyouv naaic mingh guenx seix nyei aqv. Yie gorngv naaic, mingh leiz-baaix naaic mingh guenx seix wuov. Ziex duqv gorngv Tin-Hungh ginv I^saa^laa^en, ginv yie mbuo Iu-Mienh daaih mv zeiz mingh guenx seix, mv zeiz mingh gorngv yie mbuo oix zuqc mingh ei leiz. Ging-Sou mbuox yie mbuo gorngv maiv haaix dauh ei leiz zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv nor mv kang yie mbuo yietc zungv buatc gorngv za'gengh hnangv nor Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih caux yie yangh. Cuotv liuz yie dingc dongh diuh jauv aengx meih daaih caux yie yangh, mv haih mingh taux haaix lorqc. Mbuo se zaangc baamh mienh nyei cong-mengh, mbuo buatc mingh haaix mingh ih hnoi daaih mingh mv duqv go, mv baac mingh Tin-Hungh wuov diuh mingh duqv go, mingh duqv lauh. Se gaanv diqv dien oc. Maaih dauh jiex ninh hnangv nor gorngv, yie daaih nziang mangc, meih yaac caux jienv nziang gaax oc. Ninh gorngv nor, daauh liuz ninh gorngv, se gorngv meih oix mingh siepv nor, meih ganh mingh. Da'nyeic liuz se gorngv meih oix mingh go nor, oix zuqc caux jienv doic mingh. Horpc nyei hnangv, meih hnamv daaih zeiz nyei. Mbuo caux jienv doic nor, gorngv ziangx 6 mong cuotv jauv mangc dangh kong yaac mv cuotv. Mv zeiz. Kong cuotv duqv longx loh, nziex zungv gaengh duqv cuotv. Mv baac se gorngv meih ganh nor, mbu'ziex mong meih guaax jienv sin nzaaux sin nzaaux, nzuih zuiv longx daaih mingh mi'aqv. Se gorngv meih oix mingh go nyei nor, zuov deix doic, manc-manc zuov doic camv deix mbuo mingh go beiv taux mbuo yangh jauv oc, mbuo mingh yangh jauv hiking nor oc. Mingh hitv nor, mbuo nyei ga'naaiv nyanc nzengc nor, dauh orn hnyouv fai dauh orn hnyouv, maaih deix zioux, maaih deix orn hnyouv. Mv baac gauh mingh duqv go mbuo yietc dauh nor, dangh qaqv yietv nzengc nor, maiv dauh orn hnyouv nor, za'naaic baac mi'aqv. Mv joux bun mbuo tengx mbuo gorngv taux mbuo oix mingh duqv go nor, mbuo benx juangc jienv doic mingh, caux jienv doic mingh. Ih muonz ih hnoi wuov fin-saeng daaih njaaux mbuo, fin-saeng mbuo buatc nzauh heix mv naaic duqv mbuo caux doic. Nziex hnangv yie nor, zoux zuiz nor nyanc hnaangx nor, haaix dauh goux jienv nzormc longx duqv dorngx zuiz nor, mbuox yie gorngv zaqc mbuox ninh gorngv, zuiz nitv yie maah, gorngv mv zeiz heuc yie hnyopv nor. Fin-saeng nzeix mbuo laanh hnyopv laanh. Fin-saeng dorh mbuo zunv daaih naaiv kauv mbuo, hoqc mbuo, bun mbuo nduov haih juangc jauv, juangc jienv doic mingh aqv. Mbuo ganh i dauh mv haih mingh mv duqv go, aengx caux jienv Tin-Hungh. Aamen. Caux jienv Tin-Hungh mingh duqv go oc. Hnangv nor daaih Aa^motv Sou, Aa^motv gorngv mbuox yie mbuo, cuotv liuz i dauh lomh dingc ziangx doic hnangv nor mingh haaix. Yie mbuo caux Tin-Hungh mv dingc ziangx gorngv hnangv nor mingh, hnangv nor haih mingh haaix. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong, mienh muoz, mbuo jangx longx naaiv oc. Mbuo lorqc gorngv, Ziouv aah, tov meih tengx yie mbenc naaiv mbenc wuov. Zien-zien nor gong nor mbuo mbenc Ziouv dorh jauv. Weic zuqc Ziouv nyei buoz zaux mv hnangv mbuo naaiv zoux gong-muonc naaiv oc. Mbuo ganh zuqc mbenc ziangx gong daaih heuc Ziouv dorh jauv yie yangh naaiv mingh, dongh meih nyei jauv horpc wuov yangh naaiv mingh. Mv baac dongh wuov mbuo mv hiuv nyei heuc Ziouv dorh, naaic Ziouv dorh. Mbuo yaac zuqc zoux mbuo nyei gong aqv, Ziouv yaac zoux Ziouv nyei gong. Maaih nzunc Yesu zorc 10 dauh mienh baeng, gopv gomh huv baengc. Yie hnamv meih baeqc, tov meih zorc yie nyei baengc oc. Mv baac Yesu gorngv, Nyungc meih jiez sin mingh maah! Hnangv yie daaih heuc meih zorc baengc, meih heuc jiez sin mingh. Mbuo gorngv Yesu mv nzang hnangv. Yie daaih tov meih tengx zorc baengc aqv, meih gorngv jiez sin yangh jauv maah naaic, caux yie domh da'gangx gorngv aqv maah naaic. Dongh mingh wuov deix duqv longx. Ging-Sou gorngv, jiez sin mingh hnangv longx mi'aqv. Aengx maaih dauh da'nqaang daaih laengz zingh wuov deix nduoh dauh ni. Ih hnoi orn hnyouv guanh nyei gong-mienh, jiu-baang hnyangx nyei wuov deix nduoh dauh ni? Daaux nzuonx maiv sienx maaih i dauh hnangv. Wuov deix nduoh dauh jaax mi'aqv. Mbuo yie borqv jienv gorngv, mbuo zoux mbuo nyei, mbuo jiez sin mingh Ziouv aeqv, bun longx. Maaih ziex dorh Yesu mienh mv longx naaic daaih biortv jienv biauv zuov mienh daaih daux gaux, tov zuiz oc. Mbaam jienv biauv gorngv mingh mv duqv cuotv hnangv, tov Yesu daaih bieqc nyei biauv. Se gorngv Yesu mv daaih bieqc nyei biauv zoux nor, Yesu maiv lingh. Ging-Sou mbuox yie mbuo meih mingh aqv, ninh zorc aqv. Mv baac ninh gorngv Yesu maiv henv, daaux nzuonx zueiz jienv biauv. Oc, ninh zungv mingh lorz Yesu. Yesu oix zorc nyei mv baac ninh oix meih wuov deix nduoh dauh gomh huv baengc, mv nyungc mbuo jiez sin mingh aqv. Baengc liemh zeih longx. Eix hnangv Ging-Sou nor gorngv aqv. Naaiv mbuo mienh muoz, yie mv zeiz guai yiem naaiv Ging-Sou jauv, mv baac yie doqc Ging-Sou daaih yie daaih longc hnangv nor longc. Yesu gorngv jiez sin mingh aqv maah. Yiem Yo^han Sou maaih nzunc maaih dauh, ih zanc mbuo heuc dorc oc, naaiv Ging-Sou jiex daaih lauh aqv. Aengx maaih dauh aengx butv baengc hlutv, butv baengc mbai. Haaix zanc wuom-domh dongz nor, wuov yie guaax jiez sin mingh bieqc nor longx aqv, mv baac mienh bieqc ndaangc mingh. Yesu taux ninh mbuox Yesu, haaix zanc bun yie bieqc nor, mienh bieqc ndaangc mingh. Yie liemh mv duqv bieqc. Yesu daaih gorngv, nyungc meih jiez sin nzuonx nyei maah. Maiv mengh baeqc aqv. Yie heuc meih bouh yie njiec wuom-domh, meih gorngv yie jiez sin nzuonx aqv. Butv ndin mbuo lorqc, Yesu aac. Mbuo zoux mbuo nyei buonc, Tin-Hungh mbenc ziangx maaih mouz deic maaih ziangx, wuov janx heuc hiuv gaax เป้าหมาย fai hiuv gaax nqox fai nyungc oc. Aeqv, mbuo ei jienv naaic zoux. Yesu gorngv jiez sin mingh aqv maah, mbuo jiez sin mingh aqv. Mv zeiz gorngv meih oix zuqc fin-saeng mv daaih bieqc nyei biauv daux gaux maiv longx. Mbuo daux gaux nyei mienh oix zuqc daaih taux naaiv hongh morz mingh. Mbuo daux gaux mienh oix zuqc daaih bieqc nyei biauv, bieqc taux naaiv gen daaih, mv taux gen nor zungv maiv longx. Sienx nyungc Yesu nor sienx aqv. Meih sienx Yesu daaih, tov ninh daaih fai meih oix mingh, bun ninh duqv haiz meih oix mingh lorz ninh fai oix bun ninh daaih lorz meih. Naaiv yie, naaiv fu yie gorngv jatv nor, mv baac maaih deix yie gorngv hniev oc. Mv hnangv nor liuz mv gunv jatv nyei aqv. Yie gorngv jatv deix. Se yiem meih nziang oc, yiem meih nziang. Haaix zanc meih mv longx nor, meih oix Yesu daaih meih biauv yaac duqv nyei. Korv phone daaih fin-saeng daux gaux yiem phone maiv funx. Ndaamv muonz yaac baac oix zuqc taux nyei biauv. Fin-saeng mv taux biauv nor mv longx. Meih zoux meih nyei, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh cuotv liuz Tin-Hungh dingc ziangx mouz deic. Yie mbuo mv gan wangc hec. Yie nor gorngv, gorngv wangc hec. Nor gorngv bieqc zungv mienh waac, yie haih deix mienh waac aqv. Yie hnangv nor gorngv. Mv joux mv nzuonx gauh gorngv duqv mengh oc. Mv baac dongh wuov nzaangc siqv nyei liuz mv oix muangx. Yie doqc jienv gu'nguaaic njiec oc. Caux Ziouv yangh se caux Ziouv horpc, caux Ziouv dongh hnyouv, caux Ziouv maaih jiu tong, muangx Ziouv paaiv nyei singx waac. Ziouv nyei waac se singx waac, se yietc mou yietc setv ei jienv yangh. Mv baac, maiv maaih mv baac. Yie gorngv taux mbuo mv oix muangx wuov, mv maaih mv baac. Yesu mienh, Tin-Hungh dingc ziangx mouz deic, Tin-Hungh caux Ziouv horpc hnyouv nyei mienh, mv baac aav dangh maaih haaix nyungc nor, maaih mv baac fai daaih. Daaux nzuonx aengx mingh kuinx mienh nyei mienh, aengx gorngv mv baac bun wuov deix. Ging-Sou gorngv nyei lorqc mv baac mbuo naaiv ninh gorngv, Ging-Sou gorngv caux Tin-Hungh horpc hnyouv mv maaih mv baac maaih yietc mou yietc setv. Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv, exactly hnangv wuov nor zoux, aengx horpc Tin-Hungh nyei hnyouv mv maaih mv baac. Mbuo daaih baamh mienh weic mv haih ei mv duqv lorqc. Ging-Sou gorngv nyei lorqc mv baac. Sienx Yesu mienh Ging-Sou gorngv hnangv wuov mv maaih mv baac gengh hnangv ngor nor, zuqc gorngv nyungc yie ei jienv zoux duqv ziangx oc, duqv ziangx. Naaiv mbuo caux Yesu yangh nyei jauv naaic hnangv nor nyei, mv maaih mv baac. Ga'naaiv janx waac gorngv but, but. Bible says so, but. Mingh kuinx mienh zuqc mingh gorngv mv baac bun mienh nyei. Mingh kuinx mienh naaic gorngv zaqc Ging-Sou. Ging-Sou nor gorngv nziex meih kuv jangx muangx siang henv ngaengc aqv, bun meih mv bei, mv dungx mv baac oc. Mv baac naaic meih gorngv meih mingh zunh doz mingh wuov goiv Ging-Sou nyei waac deix nyungc, meih corc mingh tengx jienv gorngv jaav. Zeiz hnangv. Mbi se Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh ei jienv ninh yangh se dongh jangx saauv jiex daaih ei wuov oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh naaic maiv ei yangh mv baac Tin-Hungh nor, mv zuqc mbuo dorh mv baac daaih se mv norm mv baac se longc dongh mbuo gorngv hnyouv corc ndaauv. Tin-Hungh hnyouv corc ndaauv. Tin-Hungh corc oix, maiv oix bun ninh mbuo mingh leih. Mv ziex ninh mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc mv baac Tin-Hungh corc oix ninh mbuo taux ndaang. Ih hnoi mienh muoz mbuo hnamv taux maaih ziex nzunc mbuo benx zuiz-mienh, meih caux yie oc, mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Maaih ziex nyungc mbuo gengh nduov mengh dangv mengh dorng nyei nduov zoux dorngc Tin-Hungh, baamz Tin-Hungh aqv. Mv baac Tin-Hungh corc bun fin-saeng daaih gorngv, nzuonx daaih oc, mingh zoux leiz-baaix oc. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Da'yietv norm hnamv mbuo se buatc Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn nyei zuqc ndaangc jaax oc. Aengx jiex daaih gorngv mv sienx. Haaix zanc dorn mingh lengh, aa guv mingh lengh, aa sieqv mingh lengh, aa die nzuonx naaiv oc, nzuonx oc muangx aqv. Dorn-faix deix laaix gouv zoux hnyouv. Ninh dorn hnyouv ngaengc. Ninh mbuo fingx mienh naaiv haaix dauh die mv gaengh daic bun jaa-dingh jaa-dorngx naaic, ninh mbuo zong daic aqv. Mv baac m'dauh naaic, laaix m'dauh ong bun ninh dorn cuotv mingh yietc laangz mienh liemh dauh ong mangc zanc aqv. Mv baac ninh ndongc naaic hnamv ninh dorn, hnangv hnoi nyei dorn zungv nzuonx. Mv gunv laangz zaangc mienh buatc yie naaiv, yie mbuo leiz-fingx naaic mv maaih norm leiz-fingx, die mv gaengh daic bungx-zorng naaic mv maaih nyungc leiz-fingx. Haaix dauh nor zoux naaic se zanc haic nyei die. Ninh zungv oix zuqc hnamv gorx ninh dorn zungv oix zuqc maeqv hnyouv maeqv nyaanh bun ninh dorn dorh jienv mingh. Ninh yiem biauv cietv nzauc betv yieqv. Haaix nyungc mv mauv kungx mauv jienv gorngv cuotv ga'ndau mingh yie mangc gaax m'nziex nyei dorn nzuonx. Haaix zanc cuotv ga'ndau jiez sin daaih cuotv ga'ndau mangc gaax nyei dorn nzuonx. Baamh mienh hnyouv ndongc naaic ngaengc, mv baac Tin-Hungh corc hnamv ninh mbuo, oix I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Oix I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih zoux horpc ziangh horngh. Sic se yie gorngv taux, jangx taux mbuo, mbuo Iu-Mienh orn hnyouv guanh se juangc jienv gong zoux nyei jauv, se caux gorx, caux gorx-youz juangc jienv ceix nyei jauv. Da'yietv, Tin-Hungh zoux Tin-Hungh nyei, heuc mbuo daaih, nyeic zong daaih mbuo zoux mbuo nyei, caux jienv doic zoux. Haaix dauh caaiv zuqc deix baav zaux nqo yaac maiv benx nyungc caux bouc. Caaiv zuqc deix baav zaux ndouc nyei maiv fungc zoux caux bouc hnangv. Mbuangz nqoi naaic aqv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyungc. Mbuo dorh wuov benx mbuo nyei mouz deic, dorh wuov benx mbuo nyei nqoh, mv zeiz caaiv zuqc deix nqo naaic nqoh aqv. Haaix dauh gengh zieqv duqv gorngv ninh caaiv zuqc ninh yaac sorry meih nyei lorqc. Hnangv nor mbuo zorqv deix guangc njiec mingh caux jienv gorx-youz juangc jienv ceix. Mbuo feix duqv ih hnoi mbuo nyei haaix dauh gorx-youz daaih caux jienv zueiz naaiv muangx naaic, biaa juqv dauh fin-saeng nyei domh mauv yietc hnyangx nyei daux gaux, buonv deic jiu-baang nyei daux gaux, feix duqv mv hnoi maaih mienh baeqv, mienh ziepc, mienh cin. Taux mv hnoi wuov deix nduoh dauh jiex ndau mv bei hiuv. O, mienh muoz, yie haiz korv-fiqv gau. Yie mv haih ginv waac mienh, yie gorngv jienv gu'nguaaic wuov, mbuo haih ginv waac mienh mv dungx jatv yie oc, yie laaic zoux hnangv nor gorngv. Caux Ziouv juangc doic fai borqv doic connection oc. Aengx mv kang mbuo aengx mangc gauh mengh oc. Ziouv gorngv, yie oix ginv meih mbuo, dorh jaax yie gorngv jiez gorn gorngv taux ginv mi'aqv. Haaix dauh yaac mv ginv, ginv meih. Haaix dauh buatc baaux nzung yaac haiz kuv muangx gorx, baaux nzung mienh mueic cuotv nzengc. Mv baac yie nduqc dauh naaic baaux nzung mienh kuotv jienv kuotv biaux mv baac ginv yie. Laengz zingh gorngv Tin-Hungh ginv yie. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^motv wuov da'nyeic zaang, da'faam zaang da'nyeic yiemc, Aa^motv ninh aengx gorngv mbuox wuov deix I^saa^laa^en baeqc fingx, yiem lungh ndiev fingx-fingx mienh mbu'ndongx, yie kungx ginv meih mbuo hnangv. Yie kungx qiemx zuqc meih mbuo hnangv. Ih hnoi meih caux yie yietc zungv hnamv taux mv joux waac oc. Lungh ndiev mienh camv gorx mv gaengh hiuv Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv meih daaih caux yie dongh hnyouv daaih, lomh nzoih njiec cuotv hmien daaih, mbuox dongh wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix. Mbuo yietc zungv dongh wuov Tin-Hungh ginv daaih dauh, meih laengz aqv. Aamen. Meih laengz wuov Tin-Hungh ginv meih nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih wuov deix mv gaengh ginv wuov, mbuo korv-lienh haic. Buatc zoux fangx cuotv background nzung wuov daaih nqa'haav maaih mbiauh yangh nzengc wuov oc. Maaih dauh fin-saeng zunh doz fai mbuo ganh yaac hnoi-hnoi yaac hiuv nyei. Mbuo Yesu mienh, da'faanh haaix dauh haaix zanc zipv Yesu bieqc hnyouv fai hnangv mbuo gorngv cau zaux bieqc Yesu wuov zanc, benx dauh missionary. Mv zeiz, Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv. Meih orn dorc zuqc yiem naaiv luoqc, gox deix gorngv nor, mv zeiz baac. Wuov zanc ninh mbuo mborqv ging faan Ging-Sou wuov, mingh taux yie mbuo laangz mingh, duqv Ging-Sou daaih wuov, mingh taux yie mbuo laangz se mingh gorngv taux. Wuov zanc ninh mv baac mv gorngv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv, yie paaiv mbuo cuotv mingh lorz mienh sienx dengv diex dorn tengx jiex mbuo nyei leiz. Yie zueiz nyei, yie mv haiz Tin-Hungh paaiv yie. Mv baac nqa'haav doqc sou camv mingh camv daaih, ziex duqv naaiv zanc mbuo gorngv nor, Tin-Hungh yiem fingx-fingx mbu'ndongx, yiem camv mbu'ndongx, Tin-Hungh ginv yie, paaiv yie. Ih hnoi mbuo yietc zungv hnamv oc. Mbuo daaih hoqc dongh hnyouv daaih, hnangv naaiv heuc zorc kaav gorngv tei naaiv oc. Mbuo yiem wuov ting mv gaengh faaux daauh kang. Dongh mbuo fin-saeng wuov deix, mbuo hnangv mbuo gorngv taux naaiv se mbuo gorngv taux nzangc-nzangc. Aengx mbuo wuov deix mingh go nzangc faaux nzangc faaux nzangc, mbuo deix ndiev baeng jienv douh aengx hlang jienv, hlang jienv faaux, zunh jienv, zunh jienv mingh, duqv lungh ndiev mienh hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv jiu-baang nyei gong naaic maiv guen yie fin-saeng mbuo hnangv. Jiu-baang nyei gong naaic fin-saeng hnangv. Mv zeiz gorngv yie mbuo buatc dauh fu'jueiv piomv-piomx nyei ndortv wuom, tiux mingh nzuonx daaih lorz, nzuonx wuov biauv mingh lorz fin-saeng daaih taux zorqv hnangv, mv zeiz yie mbuo nyei gong aqv. Fin-saeng, wuov hnangv maaih dauh mienh ndortv wuom, meih mangc gaax zanc ninh piomx gorx daic maiv fai meih nyei sic oc. Nyei gong naaic mv zeiz njoux mienh. Yie naaic benx jiu-baang mienh laanh laanh. Ndortv wuom nyei sic mv zeiz yie, ndortv wuom naaic fin-saeng naaic njoux mienh nyei mienh. Mv zeiz, Tin-Hungh ginv meih caux yie daaih fu-sux yietc zungv, douc Tin-Hungh kuv fienx. Gorngv mingh siepv nor, yie tiuv joux waac wuov, ih jaax hnoi mienh sienx Tin-Hungh wuov zanc yie yiem yie mbuo laangz yie gorngv gauh waaic jiex Faa^li^si caux Saa^ndu^si. Ih hnoi yie gorngv maiv ndongc nor, yie zeiz gorngv joux waac hniev jiex ndaangc. Faa^li^si caux Saa^ndu^si mv dauh goiv, mbuo hiuv nyei oc, mbuo doqc Ging-Sou mbuo hiuv nyei, fin-saeng mienh mv fai yietc zungv mbuo naaiv hiuv. Faa^li^si, Saa^ndu^si i fingx janx mv dauh goiv. Mv baac maaih fingx nor zipv Yesu nyei, zipv Tin-Hungh nyei, mv zipv Yesu. Yiem Gong-Zoh sou wuov oc, gaax ninh mbuo mv fingx naaiv, ninh mbuo Saa^ndu^si mv fingx mienh naaic, ninh mbuo zipv naaiv gaax mienh daic mi'aqv haih nangh. Oc gaax, mienh maiv haih weic Saa^ndu^si mienh, mienh maiv sienx mienh daic mingh aengx haih nangh daaih. Maiv sienx, maiv sienx maaih sienx fin-mienh yaac maiv sienx maaih mienv, maiv, mv baac Faa^li^si mienh Naaiv deix sienx naaiv deix buo nyungc nyei. Yie gorngv naaiv, yie zorqv naaiv hinc daaih naaiv, se fiev daaih naaiv se mbuo mv zeiz ndongc haaix mingh doqc ndongc mienh background, mv baac oix bun mbuo mienh muoz hiuv. Lungh ndiev seix zaangc aqv, mbuo m'fingx mienh caux mbuo mv fingx mienh naaic ndongc naaic mv daaih goiv, mv baac Yesu njaaux nyei jauv ninh mbuo longc nyei. Yesu njaaux liuz ninh mbuo dongh hnyouv mi'aqv. Mbuo ganh i dauh i fingx mienh naaiv, wuov fingx naaic, mv deix i fingx janx naaic maaih fingx naaic, funx ninh mbuo, yie mbuo mv guanh naaiv dongh guaix guanh nor. Wuov guanh naaic funx yie mbuo naaiv dongh zoih jauv-mienh nor, mangc doic mv forng mueic. Haaix zanc Ging-Sou, Siang-Ging-Sou nor, haaix zanc Yesu gorngv taux nyungc nor, ninh mbuo mingh gorngv Yesu, gorngv Yesu, Yesu dau ninh mbuo, Yesu dau ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh mv hnangv naaic gorngv niaa, meih naaic haaix dauh laeh gorngv meih maaih leiz guangc mienh zuiz? Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mv hiuv Yesu nyei oc. Aengx wuov jauv nor, mv daaih mv gunv naaiv, mv maaih haaix nyungc mv maaih. Butv zoih, butv zoih. Gorngv taux butv zoih nor, yie mbuo mv jauv mienh, mv jauv janx naaiv, mbuo mv zuqc gorngv butv zoih jiex. Mv baac wuov jauv zungv lomh yaac aav mv daaih goiv, mv baac Yesu njaaux liuz ninh mbuo muangx Yesu nyei. Ih zanc zorqv norm fangx mbuo mingh zungv hinc mbuo mangc gorngv hnangv nor nor, yie mbuo juangc jienv Yesu, muangx Yesu, caux Yesu yangh, aengx caux yie doic yangh naaic, mv gunv yie mbuo nyei culture naaic, yie mbuo naaiv, yie la'kuqv dien hnangv, la'yangh mienh naaic, mv longc leiz mienh fai la'haaix, orqc, mbuo loz-hnoi haiz gorngv, la'bienh mienh mv longc la'yangh, mv longc leiz. Aengx ninh gorngv laaix wuov dauh ninh nqox, ninh mbuo gorngv gouv daaih gorngv nqox zuqc wuov dauh nor daic mi'aqv, ninh auv paaix fam-mbouh gaeng daaih an buangv nzuih mienh, mienh buatc naaiv ga'sie naaic wuov dauh gox nqox doqc la'haaix yangh norm mingh, yie mbuo la'bienh mienh maiv longc mbuo leiz mienh. Maaih naaic leiz-fingx nyei jauv naaic ndongc naaic aqc, mv baac Yesu nyei leiz taux ninh mbuo longc nyei. Yie gorngv naaic se Yesu nyei leiz taux naaic buatc, ninh mbuo buatc ninh mbuo ganh nyei loz-leiz naaic mv longc jienv, aengx longc Yesu nyei leiz. Ih hnoi bun mbuo yietc zungv jiu-baang mienh doic hnamv gaax, mbuo haaix dauh maaih hnyouv leiz gauh jienv cuotv liuz mv caux Yesu yangh. Cuotv liuz maiv caux Yesu mbenc ndau diuh jauv, mbuo maaih hnyouv gauh jienv jiex naaic, gauh maaih lamh longc jiex naaic nyei. Mv zuqc yie gorngv deix wuov zuqc kouv nyei jauv, i norm bun Lewi Sou 26, 23 taux 26 hnangv naaiv gorngv, tov mbuo mangc dangh ninh nyei, mbuo nyei kouv-zingh. Da'yietv liuz ninh gorngv, se gorngv hnangv naaiv nor, mborqv njaaux mv baac meih mbuo corc maiv muangx yie, corc hnyouv ngaengc jienv yie, corc ngaengc jienv yie. 23, yie ganh oix ngaengc jienv meih mbuo. Mienh muoz, yie zorqv mv liuz nzaangc benx nzaangc siqv. Ih hnyangx yie caux jienv doic faaux gemh. Da'hnangv hnyangx yie mbuo hnyangx aeqv, koi janx koi nzuqc daaih mingh buonv njiec naaic, mingh nzunc i nzunc hei buonv duqv mi'aqv. Ih hnyangx ziangx naaiv, ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi mv baac weic zuqc yie mv bun buonv njiec jauv nqaeqv, yie leiz-baaix hnoi yie mv maaih leiz bun mbatc mbiauz jauv caux buonv njiec jauv nqaeqv, yie mv leiz-baaix nyei. Ih hnoi maaih naaiv yie guangc nyei, benx nqa'haav laai hnoi wuov janx bun nzuqc yie duqv maengx. Mv maaih nyungc gauh jienv jiex dongh yie zuqc mingh fu-sux Tin-Hungh wuov. Mangc buonv nyei mv baac leiz-baaix hnoi mv mingh. Zuqc yie gorngv naaiv yie naaic zoux yie ganh ndongc naaic ziangh horngh nor, yie mv zeiz gorngv haaix dauh oc. Fin-saeng buonv njiec yaac mbatc mbiauz nyei, yaac mingh nzauz qaa nyei mv baac leiz-baaix hnoi mv mingh. Mingh nyei mv baac leiz-baaix hnoi maiv guangc Tin-Hungh. Yie zungv nzaangc siqv nyei se, se gorngv meih ngaengc jienv Tin-Hungh nor, naaiv gorngv duqv mengh gauh oc, meih buatc nyei. Yie yaac ngaengc jienv meih. Mv nyungc meih gauh hlo Tin-Hungh. Mbuo daux gaux hnamv mbuo ganh oc. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yietc joux waac cuotv ziex baeqv nyungc cuotv daaih, mv nyungc meih gauh ngaengc Tin-Hungh, meih gauh hlo Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih tengx yie naaiv, tengx yie wuov. Ziouv aac, tov meih ceix fuqv naaiv, ceix fuqv wuov. Naaiv daux gaux liuz yaac mv buatc, daux gaux liuz yaac mv buatc. Tin-Hungh mv henv. Ziouv gorngv, meih dorngc jienv yie zungv jomv daaih dauh meih aqv. Meih corc gorngv yie mv henv. Meih zungv naaic mv muangx waac, yie zungv nyaangc jienv meih aqv. Meih daaih daaih gorngv yie hnangv nor, naaiv yie aengx daux gaux gorngv seuc nyei bun mienh muoz mbuo bieqc hnyouv gorngv, haaix zanc daux gaux nor zuqc zaah ganh ndaangc. Haaix Haaix zanc daux gaux zaah mbuo ganh ndaangc. Ei, yie zoux nyei daux gaux mv duqv. Ih hnyangx nzunc naaiv mingh 10 leih hnoi buonv njiec yaac mv duqv. Aeqv, mingh haaix zanc mingh yaac daux gaux, Ziouv tov beu yie mingh gemh. Daux gaux liuz mv buatc duqv. Mv baac meih mv mangc gaax mbuo ganh. Laaix yie hemx liuz meih zungv mv muangx, yie bangc ngaengc jienv meih. Zeiz aqv. Nyei leiz hnangv naaiv meih mv longc, yie ziouc ngaengc jienv meih mangc gaax. Yie meih dorn aah, guangc daaih la'fapv hnengx la'fapv zungv guangc, meih zungv mv muangx gaax, yie gorngv nyei waac meih za'gengh tov nyaqv, yie jopv daaih meih aqv. Mv zeiz. Yie meih zoux nyei meih mv zoux, daaih bun norm mbaanv yie cuotv yie duih meih. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh mv muangx waac zuqc kouv nyei jauv. Mbuo longx-longx doqc, yiem naaiv caux jienv doic mbuo mv haih duqv ndongc haaix duqv corng ninh corng zingh ninh waac nyouz. Mv baac aengx yie aengx borqv jienv wuov, weic meih mbuo zoux nyei zuiz meih mbuo, bun meih mbuo zuqc kouv taux haaix nyungc siec nzunc. Yietc nzunc zungv gaux aqv, yietc nzunc zungv diev mv duqv aqv. Tov yietc nzunc hnangv ceix fuqv, tov liuz mv buatc dauh zungv haih gaux aqv, mbuoqc mv duqv mingh cuotv aqv, mbuoqc mv duqv m'dauh fin-saeng gorngv aqv, siec nzunc daic duqv longx loh. Naaiv Tin-Hungh gorngv, mienh muoz, Tin-Hungh gorngv, meih caux yie naaic mbuo lomh nzoih zuiz-mienh, mbuo lomh nzoih baamz mv deix zuiz. Yie gorngv naaic mv zeiz kungx gorngv zuqc meih, liemh yie ganh gorngv. Haaix zanc daux gaux zuqc zaah gaax mbuo ganh. I^saa^yaa wuov gorngv nyei, Ziouv nyei buoz mv nangv, m'normh mv ndung, mv baac meih. Haaix zanc daux gaux naaic, mienh muoz, yie bun mienh muoz mbuo hoqc longx deix norm dorngx. Haaix zanc daux gaux naaic, naaiv yaac mv maaih laanh mienh aqv, guaix Ziouv, guaix Ziouv, nqemh Ziouv mv dau. Daux gaux yaac mv zuqc. Tin-Hungh zungv bun jienv lingc dauh dauh ganh haih daux gaux duqv, zunc duqv mienv cuotv. Mv baac mbuo gauh camv se mbuo daaih lorz fin-saeng naaiv, yie mv zeiz guaix meih lorz fin-saeng. Mv baac jangx taux mbuo ganh. Mbuo mv laanh mienh naaiv maaih haaix nyungc corc Ziouv nzorng jienv yie nyei fai? Maaih haaix nyungc Ziouv corc ndongc naaic mv horpc Ziouv mv oix dau nyei daux gaux waac nyei fai? Mv fai dau yie mbuo mangc mv buatc, gorngv deix jauv camv haic, gorngv zien oc. 25 gorngv, laaix meih mbuo bungx ndortv caux yie laengz nyei ngaengc waac. Yie oix bun meih mbuo, meih mbuo zuqc mborqv njaaux nyei sic jaauv win. Se gorngv meih mbuo gapv zunv yiem nyei ziangh hoc, gapv zunv yiem zingh gu'nyuoz, yie oix bun meih mbuo butv domh baengc. Meih mbuo wuonh baengc, meih mbuo zungv oix zuqc jiu bun yiem meih mbuo nyei win-wangv nyei buoz-ndiev. Gengh se, mienh muoz, haaix dauh, yie gorngv naaiv, yie dauh mienh liuz gorngv zaqc, haaix dauh ih zanc caux haaix maaih hnyouv la'guaix Tin-Hungh mv dau nor, tov meih aengx doqc muonc deix mv yiemc sou oc. Doqc muonc deix mv yiemc sou. Za'gengh zaqc cung mi'aqv. Liuz mbuo ganh gorngv naaic gorngv gengh se haiz taux mbuo ganh nyei mbungv nzengc, weic zuqc mbuo lomh nzoih zuiz-mienh nyei. Tin-Hungh nyei waac naaic gengh se haiz taux mbuo nyei mbungv, janx taux mbuo nyei mba'nziu nzengc. Meih ganh caux yie laengz nyei waac meih mv ei zoux. Wuov Maa^laa^kai wuov gorngv taux, meih ganh caux meih nyei auv lungh wuov zanc laengz nyei waac, ih zanc meih mv hnamv ninh, meih mv daux gaux, yie maiv muangx aqv. Daaih hnangv nor, ih zanc mbuo caux Tin-Hungh laengz ziangx, I^saa^laa^en nyei gorn-baengx se caux meih ong-taaix mbuo laengz buoqc zaangc yiem, mingh wuov norm mbong zaangc yiem, mv baac ih zanc mbuo zeiv-fun naaic hnyouv ngaengc taux daauh, mbuo gapv zunv doic dorngx yie bun meih mbuo maaih wuonh baengc. Mbuo jangx duqv nyei oc. Mbuo yiem sunx naaic maaih ziex nyungc wuonh baengc. Yiem Janx-Laauv naaic bun mv hiuv duqv, yie ganh lorqc zaah mv cuotv norm dorngx, mbuo yaac mv zeiz ndie-sai, yaac mv duqv naaic ndie-sai. Janx-Laauv naaic bun naaic mbuo yungz dungz wungx jai duqv wuonh daic. Duqv hnangv deix haaix dauh hiuv duqv gorn-baengx longx fai? Yie mbuo fun mbuo, mbuo hnangv jienv yungz dauh baav dungz, yungz norm baav jai, mv lauh daic mi'aqv, mv lauh daic mi'aqv. Yie hnamv taux Ging-Sou, deic-bung zoux mv horpc Tin-Hungh, mienh zoux mv horpc Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc haaix norm deic-bung yaac longx nyei, norm deic-bung dungz longx ganh butv wuonh daic. Mbuo yiem Janx-Laauv mbuo hiuv nyei oc. dongh mbuo gapv zunv nyei dorngx yiem wuov maaih wuon-baengc. O, tov laengz zingh Tin-Hungh mbuox yie mbuo oc. Ziouv aac, za'gengh mbuox duqv yie mbuo longx. Yiem gaax guangc, gaax haaix ndau buatc mv haih guangc. Mv baac gorngv dien duqv oc. Liuz dongh naaic 26 yiemc ninh gorngv, Yie zoux bun meih mbuo nyei laangh ziqc dangx wuov zanc, 10 dauh sieqv-dorn oix juangc yietc norm nzox ziqv njuov. Liuz njuov yaac oix zuqc ziux hniev-daauh ziang bun nqoi. Meih mbuo duqv nyanc yaac nyanc maiv beuv. Naaiv benx naanc zingh, benx kouv nyei ziangh hoc. Benx ih zanc naaiv mbuo faam donx nyanc orv, mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh mv ceix fuqv mbuo, aeqv, mbuo mingh japv biangh yietc hnoi duqv cietv betv baeqv gauh longx deix. Tin-Hungh mv ceix fuqv mbuo, mv baac ziangh hnoi nyanc orv nyanc mv nzengc. Zoux hnyouv ga'naaiv, longc hnyouv ga'naaiv m'zing mangc aqv, maaih dangh longx deix meih ziux oc. Tin-Hungh naaiv ceix fuqv mv baac mangc gaax ninh mbuo ndongc haaix kouv. I dauh m'sieqv dorn zungv njuov naaic zuqc ziang ga'naaiv maaih hniev-soux nyei bun nqoi hnangv, aeqv, m'deix njuov yaac nyanc mv beuv. Ga'ndiev wuov, laaix ninh mbuo mv muangx waac, bun ganh fingx mienh bieqc daaih weic jienv ninh mbuo mborqv, buangh kouv naanc mv ginv jiex, maaih dauh dorc jiex souv jiex si daaih gorngv mbuox mienh camv, mbuo naaiv daic aqv. Janx-baeng daaih weic jienv mbuo daaih mv nangc duqv cuotv naaiv, mbuo nyei ga'naaiv nyanc yaac nzengc mi'aqv, wuom hopv yaac nzengc mi'aqv, mv nzunc mbuo nyanc haaix nyungc? Meih doqc gaax wuov, nzaangc siqv nyei, cuotv liuz maiv nyanc fu'jueiv nyei orv, ninh maiv maaih haaix nyungc nyanc. Aeqv, ninh mbuo nyanc yaac, ninh mbuo ganh fu'jueiv nyei orv yaac maiv yuonh haaix dauh nyanc yaac mv bun haaix dauh nyanc nor. Ninh gorngv, ninh zanc yie saauv naaiv se yaac mv zeiz gorngv haeqv mbuo mv baac mbuo yaac mv ka'naaic ndongc naaic, ih zanc yaac mv maaih haaix nyungc win-wangv weih mbuo. Mbuo nyei win maaih nyei mv baac mv duqv qangx gorngv muonc. Aeqv, zuqc Tin-Hungh mv muangx ninh mbuo, bun mbuo m'sieqv, nduov laangh ziqc dangx, bun mbuo ziqv njuov, ziqv njuov daaih yaac oix zuqc ziux hniev-soux bun nqoi. Liuz yaac zuqc bun ganh fingx Janx daaih weih ninh mbuo, daaih mborqv ninh mbuo, Fi^li^saa^die Janx daaih mborqv ninh mbuo. Liuz weih jienv ziangh hoc cuotv yaac daic, aeqv, yiem yaac daic, aeqv, mbuo nyanc liuz mv deix